Big up Crosses TV. One Crosses TV, dem know we. Don't play with Crosses TV. We cute. So come explain nothing. Nah jerk nothing. Mi nah have no hood fi jerk nothing. The bwoy just a fuck mi, and him just lick the right spot, and mi just come. Mi nuh need fi jerk nah nothing. Jerk fi wah? Mi a jerk fi, mi can't have a jerk. Princess. Mi can't have a jerk, so mi nuh know wah unu a talk bout. And mi can't have nothing back. A pussy the lady have. Mi done talk to you. Pussy when the woman tell mi seh I would big last night. Come on, stop dem something deh. Move yuh bloodclaat. Mi never hold a conversation deh. Yeah. Mi never hold a conversation deh. And yuh would bout princess? Because I don't back my dick. What you talking about? Dolly, yuh back yuh dick? So now yuh clit, now yuh big old clit yuh a drop down that. I live about 14 now. Yeah, yeah. I live at the hood. My lady did have to turn batty, man. Man. No hood. What? Wait, what? No. Listen to me, I'ma tell you this. I don't have a problem if a boy eat bottom. Listen to me, I don't have a problem if a boy eat ass. But let me tell you this. Mi nuh have a problem with boy eat ass because mi nuh have a problem with boy eat ass. The woman can't do nothing fi save her life, brother. But, you know my personal, man get spot inna dem bottom. Man G spot inna dem bottom. Yeah, man G spot inna dem bottom. Let me see dem right what is that. Yeah. If a Beyonce argument she talk. You come out of your biggest hole weh yuh have, Chip, and yuh mek it big and yuh tongue stretch it out, Chip. Yuh big tongue stretch out mi hole. See Chip on a summer. She seh she see mi this morning and she nuh see nothing. You don't answer my question. So yuh feel mi deh mek yuh see my front? What question yuh ask? What yuh curious about? Girl, yuh coulda see my front. Mi nuh slack so. A rap chat that inna yuh hand? Yeah. And have it for how long? Yuh family dem, man, yuh nuh know yuh haffi go and get even with dem. Mi never know seh a rap chat, yuh know seh how long mi a go so far. So dem nuh haffi kill out the rat dem. Dem nuh live inna New York and know bare rat live. But mi never know seh a rap chat this how long. Mi name Cheese Rat haffi follow mi. So mi haffi mek dem know dem space and murder dem. So mi haffi go wash my hand. Take up this guy. See next minute it's go shoot. So mi ask yuh a question. So mi haffi go wash my hand now. For why it nuh open? Yuh haffi tear off the max part. Oh, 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 oh. Yuh see it stick by yuh? No, it nuh stick. A brand new something. 'Cause through my Oh, yuh body hot so. Yuh under hormone? Yeah. Yuh haffi under hormone fi hot so. Any minute now, mi head can tek mi. And when it tek yuh, wah yuh go do? Yuh think yuh can mek it tek yuh and lick nobody round yah so? 'Cause every minute yuh head tek yuh, yuh go lick somebody. Every, yuh Mi nah lick nobody. But mi never know seh him have inna mi hand, I swear to God. Like, I didn't know. One princess, dem seh, my love. One Bronx princess. Yuh like that? I'm a nah step down. Bumboclaat. I forgot step down. So who a di queen? I'ma get Bronx princess. So who a di queen? Mi a queen of every mama bloodclaat. Yuh can't get princess and Alright, I'ma tell yuh who a di queen. Alright, I'ma tell yuh now. Mi a di princess. And Trina di queen. Trina di queen. Oh! Right. Murder! Then Bronx a turn upside down. Don't talk to yuh. Trina di queen, I am the princess. Bronx done no bloodclaat. Yeah, and see Trina come on it live and seh wicked deh. Yeah, Trina di queen. And wah yuh do? And mi a di princess. Wah yuh do her mek she seh wicked? Wah yuh do her? No, no, so she just a ill mi up. She nuh do nothing. Nuh like that. It must be something. Yeah. One thing di cream a go gwaan with itself. Cute. Yeah, Trina a go be di queen and I'm gonna be the princess. A go be her, ah. Mi can't understand this. A go be Trina, a Bronx queen, and mi a Bronx princess. Yeah. And we nah step down. Cheese love it, yuh know. Miley, I watch yuh like. Mi deh yah. Can't bother. Yeah. Yes, guys. So, as I was saying, yeah, manners. Yeah, queen and princess. The queen of Bronx and the princess of Bronx. Mi bloodclaat. What kind of queen though? Princess. Mi could know what kind of drag queen. Eh? Mi look like yuh want sleep. No, mi nuh want sleep. One a yuh eye nuh good. When she born, she drop out a mi. I don't wanna sleep, guys. So yuh come on, di boom and di people dem nuh have no more boom container. Yuh know dat? Boom, weh name deh? She's at work. Can't show now. Yeah, don't turn dis bloodclaat over here, so a be a bullet over deh so. Mi a big woman a work, mi a work, mi cream dem, mi a do, mi nuh run joke, yuh know. Mi nuh skin teeth pon plastic. Chip, mi nuh want go home, mi nuh ready fi go home. Yuh nuh tell him seh yuh just come? Him must think seh mi live yah. How him fi know seh, everybody know seh yuh have yuh apartment. All di thing a clean out. Mi haffi clean out dem, mi haffi send out. Alright, everybody. Everybody all a up here somehow for today. Fi come explain nothing. Nah jerk nothing. Mi nuh have no hood fi jerk nothing. Di bwoy just a fuck mi, and him just lick di right spot, and mi just come. Mi nuh need fi jerk nah nothing. Jerk fi wah? Mi a jerk fi, mi can't have a jerk. Princess. Mi can't have a jerk, so mi nuh know wah unu a talk bout. And mi can't have nothing fi back a pussy lady. Mi done talk to yuh. Pussy weh di woman tell mi seh I would big last night. Come on, stop dem something deh. Move yuh bloodclaat. Mi never hold a conversation deh. Yeah. Mi never hold a conversation deh. So, yeah, bout princess? Because I don't back my dick. What you talking about? Now yuh back yuh dick. So now yuh clit, now yuh big old clit yuh a drop down dat. I live about 14 now. Yeah, yeah. I did have the hood. I did have to turn batty man. Man. No hood. What? Wait, what? No. Listen to me, I'ma tell yuh this. I don't have a problem if a boy eat bottom. Listen to me. I don't have a problem if a boy eat ass. But let me tell yuh this. Mi nuh have a problem with boy eat ass because mi nuh have a problem with boy eat ass. Di woman can't do nothing fi save her life, brother. But, yuh know my personal man get spot inna dem bottom. Man G spot inna dem bottom. Yeah, man G spot inna dem bottom. Mi see weh dem a write what is, yeah. If a be a nasty argument she talk. Yuh come out a yuh biggest hole weh yuh have. Chip, a yuh mek it big, and yuh tongue stretch it out, Chip. Yuh big tongue stretch out mi hole. Mi nuh see Chip on a summer. She seh she see mi dis morning and she nuh see nothing. Yuh don't answer my question. So yuh feel mi nuh mek yuh see my front? What question yuh ask? What yuh curious about? Girl, yuh coulda see my front. Mi nuh slack so. A wrap chat dat inna yuh hand? Yeah. And mi have it for how long? Cause yuh family dem, man, yuh nuh know yuh haffi go and get even wid dem. Mi never know seh a wrap chat. Yuh know seh how long mi a go so far? So dem nuh haffi kill out di rat dem. Dem nuh live inna New York and know a bare rat live. But mi never know seh a wrap chat this island. Mi name Cheese Rat haffi follow mi. So mi haffi mek dem know dem space and murder dem. So mi haffi go wash mi hand. Up this guy. See next minute this go shoot. So mi ask yuh a question. So mi haffi go wash mi hand now. For why it nuh open? Yuh haffi tear off di max part. Oh, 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 oh. Yuh see it stick pon yuh? No, it nuh stick. A brand new something. Cause through mi hot. Oh, yuh body hot so. Yuh under hormone? Yeah. Yuh haffi under hormone fi hot so. Any minute now, mi head can tek mi. And when it tek yuh, wah a go do? Yuh think yuh can mek it tek yuh and lick nobody round yah so? Cause every minute yuh head tek yuh, yuh go lick somebody. Every, yuh Mi nah lick nobody. But mi never know seh him have inna mi hand, I swear to God. Like, I didn't know. One princess, dem seh mi love. One Bronx princess. Yuh like dat? I'm a nah step down. Bumboclaat. I forgot step down. So who a di queen? I'ma get Bronx princess. So who a di queen? Mi a queen, mi have every mama bloodclaat. Yuh can't get princess and Alright, I'ma tell yuh who a di queen. Alright, I'ma tell yuh now. Mi a di princess. And Trina di queen. Trina di queen. Oh! Right. Murder! Then Ranks so turn upside down. Don't talk to you. Trina the queen, I am the princess. Ranks done no bloodclaat. Yeah, and see Trina come on it live and seh wicked deh. Yeah, Trina the queen. And weh yuh do? I'm the princess. Weh yuh do her make she seh wicked? Weh yuh do her? No, no, so she just a ill mi up. She nuh do nothing. Mi nuh like that. It must be something. Yeah. One thing the cream a go gwaan with itself. Cute. Yeah, Trina a go be the queen and I'm gonna be the princess. A go be her, ah. Mi can't understand this. A go be Trina a Bronx queen, and mi a Bronx princess. Yeah. And we nah step down. Jeez, love it, yuh know. Miley, I watch yuh like. But they are Can't bother. Yeah. Yes, guys. So, as I saying, Yeah. Manners. Yeah, queen and princess. The queen of Bronx and the princess of Bronx. The bloodclaat. What kind of queen though? Princess. Mi could know what kind of drag queen. Eh? Mi look like yuh waan sleep. No, mi nuh waan sleep. One of your eye no good. When she born, she drop out of mi. I wanna sleep, guys. So yuh come on, the boom and the people dem nuh have no more boom container. Yuh know that? Boom, weh name deh? She's at work. Can't show now. Yeah, don't turn this bloodclaat over here, so be a bullet over this, so. Mi a big woman a work, mi a work mi cream dem, mi a do, mi nuh run joke, yuh know. Mi nuh skin teeth pon plastic. Chip, mi nuh waan go home, mi nuh ready fi go home. Yuh nuh tell him seh just come. Him must think seh mi live here. How him fi know seh, everybody know seh yuh have yuh apartment. How di thing clean out? Mi haffi clean out, then mi haffi send out. Alright, everybody. Everybody all a up here somehow for today. Ashawn. Easy. Wah gwaan, Sean? On the live now. Mi deh pon live how long? Not you, Emily, mi father, mi a talk. Mi just like I just a call him. Hi, my baby. Friends, what a way yuh call mi none at all. Period. Big one is not on my live, and don't call that person name on my live. So who, argument. Like fight too much, Emily. You like fight. Yeah, you like problem too much. My father deh pon the live. Ah, manage. And yuh know big one will bring down your recipe, right? Oh, yeah, they have heard that. Family. You know that. Mi nah pay yuh no mind. Lick mi a mi face. Mi nah seh him can't lick mi a mi face. Hey, one thing, Emily, go like she brother, yuh know? Bloodclaat. Mi nah argue with him, man. Him good. Mi dying fi see the day when time you. So she is. Oi. Weh name the man? Weh she name, Taya? No, Taya deh a Philly. Never go see. Talk. She deh a Philly. I don't like go see. Hey, I don't, hey, hey, Batty boy, don't comment on my live too hard, yuh know, 'cause mi remove you. Yeah, don't comment too hard on my live. Emmy, look like yuh vex mi, my father nuh talk to you, 'cause you just I, what you mean, boy? Look like a friend. Mi nuh chat to him, 'cause him a demon, yeah, him a demon. Don't worry yourself. Mi nuh, don't worry yourself. Mi done with you, Nashan. Mi wash my hands clean now, right now and show you. So mi done with you. To this. Weh the bathroom deh? Around the same bathroom deh. Mi a wash my hand and show. Mi a show the people seh mi done with Sean, mi a wash my hand. That day will never come. They can't stop talk to Sean. Go away. Wait, that weh the fridge deh? Come. They can never call Sean. One complete. Mi want something for drink. Can you get some of the, mi want some of the carrot juice. Yeah, brother. Hey, you can't sit down and build. You go wash your hand and you reach in the kitchen. Go on up for your life. Mi want the carrot juice. Mi head a hurt mi. Alcohol in it, yuh know. Scent of the earth. Yeah, mi want alcohol, mi want it. Listen, Emily, gwaan do yuh life. 'Cause I nuh like bloodclaat talking. I nuh like people give mi talking on a overage. Nah, baby, nah, baby. Baby, I love you. Hey, Tyler. What? Talk to me. Bad cream, yeah. Take it off now. How about that? Face cream? Boom, no, mi love, but I been use from him face. Why yuh don't stop call di people name and pon mi live? Him a talk to yuh pon di live. I'ma see. Yuh know mi a do cream, mi nuh look inna phone. See him send him request, yeah. But fi add him, I want him fi add him. Friend long time. Add him pon mi live, man. Too out of order. Add him and done, can yuh want? Add him, add him, add him. Man, so yuh tell mi seh cheese. Don't come from my platform. Yuh want add him, 'cause yuh want friend more than Jeffy. Emily, add him. Add my dad. Okay. Ask. Him a, listen, yuh see, Big One a go come pon mi platform, Big One have to know seh him have to just understand himself and don't violate. Add a likkle girl and all a chill and all a chill like Bill. Yeah, mi add him. My live deh 290, no, 235. Emily, mi still press it. Mi still hate yuh. No filter, mi still nice. Take off yuh filter. Bestie! Yuh see why mi nuh want him? Him want come pon mi platform, come anger mi. Yuh see mi a tell yuh? Yuh see Daughter, mi a come home next week. Next week, yuh coulda never come a bloodclaat. Yuh nuh tell mi seh yuh nah come back yah. No, mi a come back next week. Mi a come fi mi things dem a New York. Yuh nuh see mi get mi house. Yeah? Yeah? Yuh serious? Mm-hmm. So yuh get a transfer, yuh just a go go pon yuh own. Mi come fi mi things, mi a come fi mi bed and things, and mi nuh see mi get house down yah. I ask if yuh get a transfer or yuh just gonna do this on your own. Mi a go pon mi own. Mi tired a di people dem a New York. Mi can't walk inna peace because a Emily. Mi afraid a di Bronx Princess, 'cause mi nuh want she use her crown and buss mi head. Don't call mi bloodclaat name. Mi a do yuh nothing, sir. Oh, forgot seh mi have a war. Nuh worry yuhself, because remember yuh violate mi. Mi a go put it down. Mi deh pon yuh live. Mi and yuh nuh friend same way. Mi nah beg no friend. Mi nah cry. Mi nah cry quick. Full speed ahead like Porsche. Emily, I'm looking at my boyfriend, so now. Everybody still go licking a man. One, yeah. Go on, yuh add mi. Who that? My car. Your father, your father-in-law. Please don't mek Emily eat out dem something deh. Don't mek Emily eat out dem candy deh. Why mi haffi eat dem all? Yeah, tell dem want touch and seh yuh stomach. A him buy dem? We don't buy stuff here. A him can go get dem. So mi eat di batty, but mi damn thing come in, seh mi want lick him damn face, yuh see. Outside, I forgot put yuh hand pon mi big man. But seh, yeah, we every old man. Remember dem old, yuh know? Emily, a time mi a bun, mi a wait from 4 o'clock. We going to 40. So that's why yuh outside, I feel like him. Lick her at Emily. Yeah, 5 years. Emily, mi It's not Emily. 5. He going in 20s, 24. What mi seh? Mi nuh 40, mi born 2002. Mi Mi seh born 2002. Mi born 2000, I be 21. Yeah, mi a logo logo apart. Girls and in a Cheese, mi a come a New York and mi want three a di boom dem fi bring back down when mi a come, 'cause mi nuh know when mi a go come back a New York again. Mi a come fi 2 days. 50 boom, mi give fi a deal. Yeah, mi seh mi a go want three a dem when mi come. Yeah, di 250 one? Yeah. Yeah. Yuh have 250 boom, Cheese? Mm-hmm. After boom somebody have 250 boom? Mi want three a di 250 one at that too. Come down here too. Dem nuh white, mi want white, but dem tell dem mi a go kill di summer, yuh deaf. Plan to use Yeah, man, boom. Man, shape up and can't walk. Yeah. A dat mi want happen. Soon nobody seh what I'm here. Shape up. Can't walk. When Mi want her fi sleep inna di ice box like Michael Jackson. And baby powder. Get your little onions and Up, I'm want the cream, want the face remover. Have the money ready. You have money ready for me? Just let me know. Why you always bring money argument to me? Okay, so nuh mi business. I beg. I want one boom. Eh? One boom and small. A your father buy boom? Make your father, mi seh make your father, mi seh mi done with you now. Mi wash mi hand clean, mi done with you. The day will never come fi Emily fi stop call my phone. Gweh. The day will never come. A 250, I'm showing the 250 boom. Guys, dem beat up a bloodclaat a New York, you see. Mi haffi talk bout something. The same something deh weh mi did buss it pan and text you bout. Gweh. Dat a the 250 boom? Yeah. Yeah. Man. Shandy, when you get a day off, you can come look fi your father. Sure. I know mi new address, so some gyal cyaan know. Mi nuh waan know your address, 'cause no gyal nuh know my address, so dat better. I know fi Mi know your address. You cyaan know my address. No, mek mi bawl it out pon the line. Bawl it out. Remember, mi have a cousin, a best of friend right now. I would hear cousin best, mi know my auntie nah tell you. Emily, Emily, lock your mouth. Mi know my auntie nah tell him that. Daddy, you're too much. You don't know the woman. I look for you. All right. Tell mi the county where the address in. Tell mi where the address deh. Listen to me. Until the way mi a go talk pon the live side, I give a fuck. Remember one small cottage. But mi know who know my address, so mi know who mi a go target. So anybody who send out my address, mi a go give dem the right and proper way. Oh. So down fi boom down. I remember when mi a do boom down, a real boom down mi a do. Emily, you know if you touch my family, you know I bet. Then I have no for the big one, 'cause they chat on a chat. Remember, mi know fi get it technical. And when mi seh mi a get it technical, mi know seh mi nuh haffi go work. Daddy, mi afraid of you, man. Mi nuh afraid of you this month. Man. Remember 1 week mi nuh go work, you know, so I went from different people. If mi did afraid of you last month, if mi did afraid of you last month, mi nuh afraid of you this month. Emily, don't hold an argument with Daddy. I trap on the people dem work compound with dem inna bus a bare liberty pan dirty Emily. You know, no, no, but woman, Daddy, you're too much. Wait, but you can't tell my big one. Where you got tell her? Emily, look here, I have 5 minutes. I mean, I done it out pan you later, girl. Bye. For the 5 minutes. Oh. Later for you. I don't know for the me. Come on, New York, batty boy, and stop chat. All my talk about my come on New York, him can't come on New York. Why? I dare for book him flight and come on New York. Him want it for the Bronx Princess. The Bronx Princess send him. Yeah, mother. Tell him to leave me alone again. Thank you. Tell him to leave me alone. Bronx Princess. The Bronx Princess send him away at Tennessee, so she want him, whether alive or dead. Give me that. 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 Yeah. You know, mi a watch Queen of the South. You know, Camilla send for the bloodclaat man. Here now want him dead or alive. Now listen, what sexy girl? A boy there. Yeah. Man, stay like you. We love nothing for yourself and media with our business. Why? Everybody know your business and who you are doing. Why? That's the boy dem afraid of. So, mi see you make one post one night, I need to ask you about it. What post? What kind of post you make? A princess. Yeah. Mi want him dead or alive. Yeah. Bronx Princess. We have so much, much on two little clip. Sound bad. Bad. Camilla, I want him dead or alive. Send the body come. Make you watch Emily, 'cause you not watch TV. No, mi nuh watch it from mi live a Jamaica, mi a watch that. Queen of the South, mi watch it how much in time, but all now mi nuh finish watch it. Who pan that now? Sure fi hide mi things dem weh mi a use, 'cause yuh see, unu, gyal come inna mi And then scene if I go up inna. Yeah, mash up everything, yeah. And mi a do mi thing and yuh a watch. Come on, like, so yuh nuh need fi look. So mi nah go out bloodclaat, yuh know. Yuh go, alright, gwaan in deh so then, 'cause I go look. Gwaan in deh so. Yuh out order. Oh.